အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထွန်းအန်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့တေယောဆောင်နာမည်ရှိဆုံးမှာမပါရလို့ကတော့ပဲပြေးချိန်မှာမလာတဲ့ချူလေးနေရာကိုအင်ဂျင်2ကိုရွေးချက်ပြီးဒရိုက်တာတရားအနေနဲ့အစောကမခံနိုင်မှုလို့ပြောလာတဲ့ဒရိုက်တာဟင်းဆိုရဲ့အကြောင်းရင်းချူလေးနဲ့သူတို့ကြမှာဘာတွေလို့ဖြစ်ခဲ့လို့ပွဲဆူခဲ့လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေ
ဖျားဖို့ရောက်လာပြီးမှာသူ့နာမည်ရှေ့ဆုံးမတင်လို့ချူလေးကအပေါ်တက်မလာဘူးလို့ဆိုတာကြောင့်မူလာရွေးချယ်ထားတဲ့ချူလေးနေရာမှာအင်ဂျင်တို့ကိုပြောင်းလဲရွေးချယ်လိုက်ပြီးဒရိုက်တာတယောက်အနေနဲ့အစောကမခံနိုင်ဘူးလို့လဲဒရိုက်တာဟင်းစုကပွင့်ရလာပါတယ်။ပင်လဲပြပြမိုးပြပြစကားအတွက်တရုတ်ဆောင်မင်းသမီးတွေအဖြစ်မေမီကိုကိုချူလေးတို့ကိုရွေးချယ်ထားပြီးစကားရဲ့ကူမဲ့ပိုစတာမှာတော့ချူလေးကိုဒ
ဒီမှာတော့ဒီအရင်ကလက်တလို့ဖြစ်စဉ်တွေရှိခဲ့တယ်လို့ရုပ်ရှင်လုံးသက်ဝါပေါ်မူဒီဘီနာမည်တွေကိုထည့်ခဲ့တယ်လို့လည်းသိရပါတယ်။သုံးမှန်ဆိုင်စာပေါ်နော်အပြိုင်စာလေးပါ။ကရိုက်တာစာရုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးအားလုံးပြီးမှကတော့ဝဲနေမှာထားပေါက်ကြတာပါ။အမှန်ကတော့တေးဥဆောင်ဆိုတာအိုက်တင်ပြိုင်ကြရတာလေ။အမှုရပြိုင်ကြတဲ့ပွဲကိုမှနာမည်လာပြိုင်နေဆိုတော့လေဆရာလေတသက်နဲ့တကူရ
ပြောပါရောက်လာပြီးမှသူ့နာမည်ရှိမတင်လို့အပေါ်တက်မလာဘူးဆိုတဲ့စိန်ခေါ်မူကြီးကဘလောက်ထီလဲဒရိုက်တာတယောက်အနေနဲ့အသည်လောက်အစောကမခံနိုင်ဘူးနာမည်ပြန်ပါလားအိုင်ဒင်ပြန်ပါလားအပြင်စက်ကြီးကိုအသည်လိုလုပ်လိုက်တာကဘသူမှားတယ်ဆိုတာကိုယ့်အနေကိုဆုံးဖြတ်ပါလို့ဒရိုက်တာဟင်းဆိုကပြောပါတယ်ဒရိုက်တာဟင်းဆိုရိုက်ကူမဲပင်လေပြပြမှုပြပြဇလန်တွေကအပိုင်းစက်ကြောက်ပိုင်းပါဝင်မှဖြစ
ပညာလောကမှာနာမည်ကိစ္စနဲ့ရှေ့ရော်ရော်နာရော်ရော်နာမည်ကကြည့်ပြီးဖတ်ရတဲ့အတန်အတွက်ပဲရှိတာလေကြည့်ပြီးပီတိဖြစ်ရတဲ့ဟာကဟင်ကနေဟာကနေတိရောဆောင်ပိုင်းမှာဖြစ်တာလေတလူမဟုတ်တဲ့နာမည်လေးရှေ့နောက်ရေးတာကိုဒီပုံမှာအခွင့်အရေးလိုချင်နေပေါ့ကွာမလို့တဲ့မလို့ထိုက်ဘူးပေါ့အနုပညာလောကမှာနောင်လာနောက်သားနာမည်ဘယ်လောက်ကြီးကျော်ကြာကျော်ကြာနာမည်လေးနောက်သွားသွားရှေ့ရောက်သွားသွားဒီလ
ဒီနေရာတွေမှာဖြတ်ချလိုက်တာပါဆရာတို့မှငကိုကလေးကတီးလို့ဆရာတပည့်တွေအကုန်လုံးကိုရန်ထားတာပါဂျမားရေးကြောင့်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့တလုံမျိုးဖြစ်လာမှာဆိုလို့လေလို့ဒါရိုက်တာဟင်းဆိုကပြောခဲ့ပါတယ်အနုပညာလောကမှာနာမည်ရှင်းအောင်ထားခြင်းနဲ့ကြီးရဲထားသွားတယ်ပင်လယ်ပြပြမှုပြပြဇလံတွေရေကတော့ဝယ်ပြီးဝယ်အခမ်းအနားကိုစကွေးရည်နေဖေဖော်ဝါရီမနေ့9ရက်ကပါဝင်သူအပွဲသားများကရွှေဒဂုံပြားအမြ
Mendu, Nisan, Wilu, Hensi, Kensatijo, Wimentan, Tata, Nibelune, the Osa Mamias of Bowen Yakumapjibi, Shubina Yoshin, Tolo Yuma, Tolo Yakumapjibari, Fortune di Wima, Tolum Piata Melule, the Yavari, Tisaka Yakuima, the Osa Chulia Bowema, Pukabi me, the one amigo, a child the Osa Mian, and she not near a semijamuja, Garawe be meminema no trekkerelu the Yavari, Dijayane, Tisakane name Pitanaha, Lumukuema, Lubio Miazia to go Piene Gavari. Tijayane Sasabi, Mima Yoshinega, Neme Pitana Changule, don't that be mammy? Yoshinirema, Hollywood Loga Bepipi, Bollywood Bepipi, Dry Jaga Asa, the Osano Satin the Marugo, Asason Popia Chayati Pipari, Tolodu Comini Namega Asa Chinya Chayari, Dryja Namego Minine, Comini Namego Minine, Lagayoshin Saga, the breed that a Jaipimi Sagago, Yago, Dinsa the Ajango, Nale Bida Pit the Kevari, the Osa Mimago Mini, the Jijai Saga the Gapi Jang Kamamida Pipari. Yaku, Mima Yoshinga, Bele Pia Mubia Yoshin Sagama, the Osam in the Minamega Pitana Pila de Go to Yavare. The Osam Chulidi, Yakinga, to my Yagugedo Sakare Dream, Gonsam in the Mipi, Academy Mimine Yagugedo, Georgie Gachetarin Bowing Kedalo, Bele Pia Mubia Sagama, to my Nedu Bowing the Mimi Gugule Bowing Kaya, Tosinga Name Pitana Matekeva. Yaku Japan, Chulene Mimi Guguru Adu Bowing the Osam Jame, Bele Pia Mubia Remo, Mimi Gugudi. She got Gonsam in the Miniago, Yau Dobby, Julian Amega, Nama Yau Dobari. Sakari, to mean Sawai Night, Sam Yavi, or he does only the Akamiago Yagu, Timbianicha, the Dry Damiaja, Nemayo Chen Sakamia, the Yaku Chen Dikabago, two bomb you a chain in Michi Dilo,
အင်းနာကျင်းနိုင်ငံကိုပဲမထိုးပေါက်မကျော်လွားနိုင်သေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ရုပ်ရှင်တေယောဆောင်တို့သည်လူသူပရိသတ်တို့နှင့်အတူကင်းကွာ၍မရသူတို့မှာနာမည်တစ်လုံးကိုရှေ့တန်းတင်ထားရပါတယ်။ပင်လယ်ပြပြမိုးပြပြစကားသည်နာမည်ကြီးစာရေးဆရာမကြီးယူရီခင်စိန်လိုက်ဝီတူဇလန်ဖြစ်ပါတယ်။ဝီတူဇလန်ကိုပါဝင်တေယောဆောင်မီတေယောဆောင်များသည်ဇလန်ကိုကြိုတင်ဖတ်ရှုထားပြီးမှတေယောဆောင်နိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်
Babu, Bowen deals on Yamimi is a concierge golemati shibe, Shirgon City Ma, Dreda Hinsone at Chicoga, got away baby look to my interviewing to Yabari. In my Yoshin Pogan, I dread daddy, Sagata Kulungunale, Dajandu Pitalo, Sanyo Yamidi, a Kango meeting near in Salango deep yet in Sayami at Inale Tadu Pipari. Mamma did the deals on the Ugo Dijuan de Usuga call you be, Yoshin Kamara Shimani can be Yami Suwaga. Oga who Pemabili, a charm me the Yoshingo, me the name be Yamini. Yama Yoshingo, Hollywood tea to pots hitch me bari. Dijayana Badabi, Chule Bagani Redri, Chule Mane Suredri. Dreda is so pure at the Madame Jare Suredri. Why in Dreda's eye in Supergat Taga needed three Sotapin, Mopi Tons and Pagwe Pianjabari. Limoma, Dipitanali, Wake and Irago to Yaro. The Kaga, Yoshin Sakatakuma. Pinata Baba Gustin to get a college anyway, Kendanune. When Upa when Yago di Surago Pian and Miami Bari. College in a win a Meshima win u Taya Limla. When Una Meshima College in a win Dalu Kamamala. Sakaya Salan ya Sapo Moho, a Pian Tio Song Yara Pillo. Nyan Baba, Nyan Baba. Gustin two later got college in a win. Kentan nun ne. When Upa when Tio Song did it. Mimi go go, Chule lo Gustin Turago. Chule got Lakami Yabu Pianiraba. Pietanata go, Luria Tame with a fishing Yana Jabari. Kind when it all over. Our agent, Chule, ne, Mimi Gogo. Our agent, Mimi Gogo, ne, Chule. Damn your body, we wish to her. Jackie, college in a win it went Ugo. Me do me a man in Asia, Macanzazia, a poor Tim of Piercia, kind way top of move to party. Jodu, young on her, no was alone to get into the day, Jerry Babe. The road to every bow and locus train to rain, Pietan had the damajabu babu. Chulega, Mimi Gogo, Tato, usually loca go way out that senior Jawari. Never Jim in the meat and ego to change your land and the old sound at Ope party. Dologa, to Bobbentio sound to Emma to be forgot to limp yata kere, Trapu Salandrema, is Reniaga accounts on the old sound and get to Pipari. Bido, Chobi, Labi, he, so in two mamide, a kind to Lele Pipari. Then the Edwin is Rasure, Mulatu Namegani, Sayoname Chuli Nema Lubu di la Jare. Trapu Salandregaro, Gule, Chuli Suragosa, Chila Yaramalo, Chole Cho, the old son let it that Lima Lidalo Arironga matchup Pumibari. Dry dying Sugaro, Nubinanema, the buyer dried out of Pipari. Sagabang Shia Jogu Yagu Keramo, Wago Twitch on your Yenge Babi. The log up Yata Dore, Mammy Wenne Kion is a lantern you, Pama Jadrigo, Lenetti and Shripi on Yabiada Duba. Diniama, Chuli, a good little layer is a lantreha, Sai Siamaji, Yuri Kinsing Layer Laya, Bele Pabia Mubia with your body. Siamaji a Witurigo, Pabu Riduri Dijare a die, Bamabi and Nambiaga Yaditarigo. Diniamo Dinia Sapa to net tea drip Mesa Baby Yitali Shida, Yuri Kinsing Lay Mabe. သိမ်မွေးတဲ့အခြေအကြောင်းတွေရေးသားကြတဲ့ခင်မှာတဲတို့တင်မီတက်ကတို့ဖုန်းနိုင်ငင်းကျော်မဝင်းမြင့်ခင်းနေယူယူရီကင်းစိန်လိုင်းတို့စာအုပ်တွေကဖမ်းမီးလက်ကမချခြင်းပဲဖြစ်ရပါတယ်။ပေါ်ကယုတ်ရှင်လောကဟာဝတ္ထုကောင်းတွေသာရိုက်မဲ့ဆိုရင်အများကြီးရှိတာပါ။အခုဆ्यामကြီးရဲ့လက်ရပင်လေးပြပြမိုးပြပြကိုမှချူလီလွတ်သွားတာကတော့နှစ်မျိုးစရာကောင်းလာပါတယ်။ဒရိုက်တာရင်ဆိုပြောတာကချူလီရှင်းပြတာရောန
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ရဲ့ဒီဇင်ဘာလ20ရက်နေ့ကနေ့ကတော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 ့ဒီနေ့ရဲ့ဒီဇင်ဘ
ဒီစိတ်နေသဘောထားရှိသူတွေဟာလောကရန်ကိုမဲ့ပြုံးထေပြုံးတယောက်ပြုံးပြောင်းပြနိုင်လောက်တဲ့အထိခံနိုင်ရေးမရှိတဲ့ကြပါဘူး။ဆရာရင်ဆိုအနေနဲ့အသက်အရွယ်အရာရင့်ကျက်လာတဲ့စင်ကြုံတရားများဘာသာရေးအသည့်တရားအားအရန်ကောင်းခြင်းများလူသားတွေရဲ့ဖြစ်တည်ခံစားတတ်မှုအနုယင်ကိုပုံမနားလည်ခြင်းတွေအရာဒီပြဿနာမှာဖြေလျောက်ခွေနိုင်ပါစေလို့သာဆန္ဒပြုလိုက်ရပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ကြည့်ရှုန
ဒီနေ့ရဲ့ဒီစီရင်ခံစားချက်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်လိုက်ကမ်ဆပ်စကရိုးလုပ်ပြီးအားပေးခဲ့ဖို့တောင်းဆိုလိုက်ပါရစေနော်။မင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်လေးကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါသည်ရှင်။